وبه إليه قال حدثنا عن أبي برزة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها متفق عليه. Dari Abu Barzah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka tidur sebelum salat Isya dan tidak suka berbicara sesudah salat Isya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Wa bihi ilahi qala hadatsana عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العشاء في آخر حياته فلما سلم قال أرأيتكم ليلتكم هذه فإن على رأس 100 سنة لا يبقى ممن هو على ظهر الأرض اليوم أحد متفق عليه. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat Isya pada akhir hayatnya ketika telah salam beliau bersabda, bagaimana pendapatmu tentang malam ini? Sesungguhnya 100 tahun lagi tidak akan ada seseorang pun dari orang-orang yang sekarang ini hidup. Riwayat Bukhari dan Muslim. Wa bihi ilahi qala hadatsana an Anas radhiyallahu anhu أنهم انتظروا النبي صلى الله عليه وسلم فجاءهم قريبا من شطر الليل فصلى بهم يعني العشاء قال ثم خطبنا فقال ألا إن الناس قد صلوا ثم رقدوا وإنكم لن تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة. رواه البخاري. Dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya para sahabat menanti-nanti kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau datang kepada mereka menjelang tengah malam lantas mengimami solat yakni solat Isya. Kemudian beliau berpidato di mana beliau bersabda, ingatlah sesungguhnya orang-orang yang telah solat dan telah tidur, sesungguhnya kamu sekalian dicatat selalu mengerjakan solat selama kamu menanti-nanti solat. Nah, hadis ini berbicara tentang adab amalan selepas Isya atau ketika Isya masuk, waktu Isya masuk. Hadis yang pertama mengatakan Nabi tidak suka tidur sebelum Isya, khawatir terlepas daripada salat Isya. Dan Nabi tidak suka berbicara selepas salat Isya karena khawatir terlepas peluang qiyamul lail, salat subuh berjamaah, waktu yang berkah di waktu malam, kecuali perbincangan-perbincangan selepas Isya yang berfaedah. Yang dimaksudkan Nabi tidak suka berbicara atau pembicaraan selepas Isya, maksudnya pembicaraan-pembicaraan yang harus, pembicaraan-pembicaraan yang mubah. Kalau pembicaraan yang haram, tak kira selepas Isya atau sebelum Isya, atau tak kira masa-masa bila, tetap haram, bukan karena waktunya, tapi ini merujuk kepada pembicaraan yang harus atau yang mubah. Selepas Isya Nabi tak suka, kecuali pembicaraan yang harus ini yang boleh selepas Isya bila orang berbincang dengan istrinya. Suami dengan istri balik Isya sembang-sembang, walaupun sembang-sembang kosong, sembang-sembang yang harus, itu tidak termasuk yang makruh. Tidak termasuk yang makruh. Tidak termasuk yang makruh juga perbincangan selepas Isya bila perbincangan itu berkaitan dengan ilmu, seperti majelis kita hari ini, atau berbicarakan tentang hal-hal umat, tentang hal-hal yang berfaedah. Maka dalam hal ini selepas Isya bukan menjadi satu halangan, bahkan tidak makruh untuk berbicara. Nah, ini kesimpulannya. Hadis yang kedua dan ketiga kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang, insya Allah.